Вітаю всіх сердечно ще раз. І сьогодні у нас буде така цікава зустріча, зв'язана з культурою епохи бароко. Коли вернуться до культури 16-го, початку 17 століття, ми можемо зрозуміти, що це вельми високий узровень, вельми цікавий пласт культури, який, може бути, допомагає нам поглядіти на сьогоднішній наш день, на нашу історію, на ту спадщину, що зосталося нам, і на то, як треба її шанувати. Ось, тепер послухаємо некілька псальмів на лірі карбовій. Це, ще додам, що інструмент смичковий, замість смичка тут коло крутиться. Може бути, ви бачили, слухали такий інструмент, бо у нас в Білорусі є пару десятків лірників, молодих хлопців, реконструкторів і пару дівчат. Ось, я починав це у 80-х годах відновляти і зробив десятки, коли не під сотню інструментів. Ось, шукаючи якраз ці емоції, аури, де можна почути справжні ліри. І то саме тичиться і гамби. Гамба – це нога італійців, ножна і вілка. Заспіваю псальм о святій Філомені. Філомена – це вельми цікава особа. Вона була патронкою воїнів князства Литовського. Jaśnieje Pan.
тут слухаємо вельми прихожий псальм, песнь до Матки Боskiej Острабрамської. Гэта першая палова 18 стагоддзя, вельмі цікавы тэкст. Ён вельмі доўгі, я спяваю часто.
фактуру гістарычную, для того, што такі цудоўны тэкст. Ну і для параўнання заспяваю такі псальм о Лазаре, Лазаже. Это псальм быў вельмі папулярны на нашых землях. Спяваўся мірнікамі, старцамі, а старцы стваралі цэлыя братства. Было па 80-100 чалавек. У іх была свая мова, якую ніхто не ведаў. Іх размаўлялі на сакральнай мове. І для того, каб уступіць у гэта братства, незалежна, мяняўся рэпертуар, бо лірнікі былі і з боку праваслаўя, з боку каталіцызму. І трэба было спяваць, здаць экзамен. І вось у лірнікаў, якія хацелі маладых папасці ў партэрства, адна з песняў это быў псальм о Лазаре. Может быть, кто-то из вас чуў з пожилых людей, что есть такая прымаўка, что ты затягнул Лазара, или Лазарем запел, ёсць всё ли что-нибудь, да? Так вот, чему я раньше думал, с чем это связано? Оказывается, это самый долгий псалм, спевается 40 минут, когда весь текст пропевать, вельми такая долгая история. И вот, наверное, кому-то было не цікаво слухать, когда кто-то спевал Лазара, это вельми надолго. Зараз ми послухаємо Лазара, записаного в 19 столетті. цікавий репертуар кантовських і псальмів нас чекає в будучині. Гэта зборнік, які выдаў Семён Полацкі. Мы все ведаем это человека, и он лічыцца таким неадназначным. Да? Але вось у 1640 годзе ён скончыў езуіцкі калегіум у Вільні і выдаў вельмі цікавы зборнік псальм. Зборнік цікавы чым, што хрысціянская тэма, яна его перамешваецца з тэмай антычнай, з тэмай антычнай Грэцыі. І это вельмі густоўна зроблена.
цікавая фонетика этой мовы, калі вось тут цікавіцца паэзіяй Семёна Полацкага, ну, до московского периода переважно, то раю почитать. А ситуация была с Полоцким такая. 640 год, войска московские захопили и изнищили половину Вильны, забили 1000 людей. Вот. И это была великая драма, бо Вильна не стоял гарнизон, який повинен был боронить брану. Вот. И в этот же момент, в эти же дни Семен Полоцкий пишет поздравительную оду московскому цару. И все его сябры, знакомые, отвернулись и сказали: «Здрасте, тебе мало забить, ты здравствуй нашей родине». Але Семен Полоцкий это проглянул, и съехал до Москвы. У Москве он открывает Европейский университет, где до этого практично были репетиторы и наемные наставники. Он створил целую методику, по якой работала система адукации, увел первый самый головный предмет, який был в партии теперь вместе в нашу школу. Это изящное искусство, это ритм и танцы на первом месте. Это история старожитного Рима и старожитной Греции. И потом шла астрономия, алгебра, геометрия и гуманитарная наука. То есть бояре пнули своих детей, стояли в колейках, оправдать науку до своих деток. И только после смерти Семена Полоцкого оказалось, что он поехал в Москву с миссией иезуитов. Это было вельми цікаво, бо оказалось, философия такая была, что не только шаблей и пулей можно знищить ворога, а адукация – это самое грозное оружие, где не треба ни шабли, ни пули, да? Потому что адукованный человек будет зовсім иначе себе поводить, будет зовсім иначе иметь, зовсім іншу будет иметь шкалу вартости життя. И я лечу, что подвиг Семена Полоцкого, и он еще не недооценен, то, что он сделал. Это конец 16 столетия, другая половина. И заспеваю фрагментик его псальма. «Чего ще чиснешь, богачу до неба». Я маленький фрагмент заспевал. Так само вельми цікавая мова, такая виленская польшизна, другой половины 1635-40 или там учился. Ну и для поравнания я хотел вам заспевать з репертуара лирников песни, які наспевали были не только духовными, а были и обрадовыми, бытовыми, любовными. И вот заспевают эту песню из-под Случины. Полягаю каля броду.
Про ліру можна вельмі багато розказувати, слухати. І магічний інструмент, бо це звучання бурдонов, він створює таку ауру вельмі глибоких почуттів. І це чудовий інструмент, але ми зараз послухаємо, як звучить мелодикам. Я хотів би зіграти твор Тобіуса Х'юма, якому я вельми вдячний за свій шлях до мелодиками. Це називається Spirit of Gam, душа Гама. Цікавий чоловік, поет, музика, і всі його твори називались словами. Не так, что там сонаты си-бемоль, да, или до мажор, у него все проходило про сердце, душу, и он называл поэтичностью. Spirit of Gam. Сыграю вам твор, посвященный Матери Божьей Востребранской. В моей композиции я пишу музыку в стиле необоротно.
ангелом костела кармелитов Мстислава. Мне посчастливилось давать концерт в костеле Петра и Павла в Вильне, вы все ведаете этот костел, фундатор, пацев давали, да? І ось там була вельми цікава історія з цим костелом, що там нема фрески, там весь костел в лепнине, в рельеф, и помимо барельефов и скульптур святых, там целый сон ангелов, которые играют на виолах, гамбах, лютнях, арфах. И изначально в костеле не повинно было быть органа. Это вельми редкий выпадок. И мшу святую играла барочная капелля. Несколько гамб, спинет, скрипка и духовой инструмент. И аналогичная ситуация меня споткала и у нас в Беларуси. Костел в плачевном, вельми нецікавому стані, а летом заховалися фрески. И был орган, вельми великий орган приложен. И заховалися фрески играющих ангелов на харфе, на гобое и на виоле да гамма. Чему я так кажу, что некоторые мои коллеги кажутся, лезь, ты все выдумляешь, да? Гамма — это французский инструмент, не надо тянуть нам это к нашей гармошке, барабану гамму. А это не так. Наша культура, она вельми была развита подчас всего 16-17 століття. Незалежно від страшної ситуації, війн, і політичних, і економічних кризів, культура давала вельми добрий стимул для духовного розвиття, так само як костюм, так само як духовна музика і світська музика. Вони були разні, що культура завжди зв'язана і з духовним розвитком, і розвиттям інтелекту чоловіка. Вот эта композиция посвящена анёлам, які играются теперь в костеле кармелитов в славном месте Мстислав. Это самый сходний фортпост княжества Литовского. Далее шла межа с Москвой.